Taobh sear na Hearadh sna h-Eileanan Siar, corrach, gann de chraobhan, agus na chunnart do bhàtaichean a tha a' gabhail slighe mara trang a' Chuain Sgìth. Far a' chladaich tha eilean beag Sgalpaigh na Hearadh agus taigh-solais an Eilein Ghlais. 'S e an taigh-solais seo an ceathramh fear a thog Mac a' Ghobhainn do na Coimiseanairean. Tha e na shuidhe air carraig air taobh sear Sgalpaigh, a' coimhead thar a' Chuain Sgìth. A rèir eachdraidh an NLB, chaidh an taigh-solais a thogail le luchd-obrach a mhuinntir an àite, fo stiùireadh Chaiptean MacLeòid às na Hearadh. Chaidh crìoch a chur air an solas an Eilein Ghlais ann an 1789. Tha an solas fhèin 73 troigh os cionn na mara. B' e Alasdair Reid a' chiad neach-glèidhidh an seo. Leig e dheth a dhreuchd ann an 1832 le duais 40 not. Coltach ris a' chòrr de na seann taighean-solais, chaidh solas an Eilein Ghlais a thogail às ùr anns na ficheadan dhen 19mh linn. Ann an 1842, chaidh lionsaichean ùra Fresnel a chur an àite nan seann sgàthan. Tha taighean-solais a' Chuain Sgìth air leth cudromach airson soithichean agus àrainneachd na sgìre a chumail sàbhailte. Nan sgaoileadh ola sa Chuan Sgìth, 's e culaidh uabhais garbh a bhiodh ann. Tha an slighe mara eadar na h-Eileanan Siar agus tìr-mòr na h-Alba air a chleachdadh le iomadh seòrsa bàta, fiù 's tancairean. Ach tha riaghaltas Bhreatainn a' feuchainn ri toirt orra cumail a-mach dhan Chuan Siar, an iar air Innse Gall.